Sanibonani molweni ndinamkela kweSASA-TV nesiXhosa. USiboshi ke uphume wenjenjiya ukwehla ngeziteps apho ke ukwenza bengemva kwakhe bafike bachopha ke wampha amanzi ke. USiboshi ke uthe uyaxolisa ke ukwenza ngento ayenze kula boardroom. Ukwenza uthe wenze bekumele ukwenze wabe ethi kodwa unduthusi. Lulako lungaka ulithatha phi nje Sibongile uyamhleka ke caba ke usibechazekile ke unyana ethi ke zange ndakubona unje yamna xa esithi uSibongile ke uhlekisa ngosizi lwam omnye qha nje unduthusile. Ubulele ke uSibongile isupport kakwenzo ethi noba ndixabana nefamily yakho kodwa ukwazi ukhetha mna. Uyamchazela ke isizathu esenze ukuba aye pha uthi ngemini kwalahleka ngayo isketchbook sam lusuku apho umama wakho endambona ngalo eXhopho othuka ke ukwenza uba unina uke waseXhopho. So uyatsho ke uSibongile uba uphinde uzozibona sele zikwi-newspaper ke ngokuba i-designs zakho batyhini uphetheni nyani ushuthi wayezozithatha. And ke ngoku ivoice yakhe seyiphezulu kakhulu thethela phezulu uyakhwaza ngoba lokhu uyacaphuka. Nanko ke bethu uNomalanga enyonyoba nedress eyelo eza ngemva kwabo koko abamboni. Ukwenza ke wazama kwehlisa umoya kuSibongile emsondeza ngakuyo ndithi ubuso ngobuso uthi makehlisa umoya. UNakaSponge uba bemithi nyane hayi ebezawulunywa yile into ebeyibukele phayana ngoba nje kuye bekuyifilimu yonke leyana. uSibongile ke uxele ukwenza uba acela amkholelwe soze amxokele ukwenza uthe uyamkholelwa. So bajongene apha emehlweni ke phofu ngokubathethayo. And uthi ukwenzo zange kaloku wake waxoka kum before into nengenza uba undiqhathe ngoku. Ndithi wasike uSibongile wayongqengqa kwigxalaba lomntu wakhe. Phofu mama kaBarbara uba naye bekwazile into yoba aye pha okanye benasisibhama hayi ebengabadubula nobadubula but khange abaphazamise ngoba uyabona uba bayathandana aba bantu. Le yena ambambe ngayo ukwenzo into ayizudimenze angamthandi uSibongile. So ukwenza ke usendlini yakhe noNomalanga ke ngakusasa ubuza into azibuzayo kuNomalanga kamoyanga uthe wathi Nomalanga ndikubuzile uba awuzibonanga na i-energy supplements zam ngoba namhlanje luzoba lude olusuku. uNomalanga uthi hayi bothatha i-day off kaloku. Ukwenza uthi cha andinawukwazi emva kwalento yenzeke kuSibongile izolo. Hayi ke uNomalanga uthi Thixo uyayazi ndinibonile izolo kumnandi kuni noba yithuni ikhozi mntakabawo. Ethi kwenzo sosilibele na isithembiso wasenza kutatam uthembisa uba soze uphinde unehete again. Ukwenza uthe kahle Nomalanga akho mntu uzame ukuvisa wena kabuhlungu apha. Phofu elika Sunshine igama alisaphathwa ulibiza ligcwala umlomo elika Nomalanga ukwenzo. Uthi uNomalanga yintoni ekwenza ube ulandelana noSibongile. Ukwenza umxelela uba unfair ke ngoku. uNomalanga uthi no wena nguwe unfair. Every time uSibongile evela apha ugxoma umeke ngenyawo uyeke yonke enye into. Ukwenza umxelele ke uba ndi-involved kuyo yonke lento nam. Akafunanga kuphinde ke ammamele ke uNomalanga sithi okay sure ethi bungatshoma khona phi yakhona. So ukwenza ke wazithulela uNomalanga wambombaye ke uyahamba kukwenza. So uPhetheni ke noVusi noGcina babhizi ke kudiscusswa lento kaSibongile uthi uPhetheni uSibongile uzama nje ukwehlisa isidima sakwaDlamini. uMangqina ke onguGcina uyangqina uthi ayiyodwanga ke leyo mama iyoyodwa ngoba lokho nomtshato kaNomalanga ufuna ukuba uze ume uzochitha nje uSibongile apha. Bathe besathetha ke wangena ukwenzo esithi nje wevusa umuzi Dlamini ngoba ukuba oku kuya kohlula khawundixelele bhuti webelani uhlulwa intoni ukufuna good designer ikwenzela umsebenzi owakho nje. uVusi uthi awukhathali ukundenza umuntu ombi kwenzo. Ukwenza uthe kahleni bo wazi kahle uba ndithetha ngantoni. Wangenelela kuPhetheni ethi kwenzo ndidikiwe nguwe ubhizi usapota nalo doti wasezilalini uye kusupport ubrother wakho. Kwenzo uthi no sengudoti ngoku asikho ke isidingo sobe sibesithukana nabantu apha. Wabe etyityembisa ke umnwe kuVusi ethi lo lisela. uGcina naye kungenelele esithi sibulela intandokazi yakho ke kungoku umhlaba wonke wazi ba oDlamini zizigebenga.
Uxolisile ke ukwenza sithi sorry sisi, kodwa ke kukhona intetho ethi an injury to one is an injury to all. Unjengayo ke uPhendu ke bethunana impuko okanye igundwana uyinto eseyihamba inyonyoba ihamba ikroba nanku ememnyango mntakabawo ubamamele yonke lento abayithethayo. Wayiqukumbela ke ukwenza ngelithi icacile ke lento sikuyo sonke, siyangena kuyo sonke ngoba kaloku isela lilapha phakathi kwethu sonke. Wabashiya bemathe ke apho ke. Uthe ke xa eyongena ke kwindlu apha afika khona unjengaye ume ngakwi-screen ujonge ezi designs. Uthi ke xa ejika unjengayo bethinana uyinto echwechwayo njengoba sitsho nje uba uphenduke umanyonyoba emzini wakhe uleqa kwenza uthi mama mathethe kancinci. Akalaqazi ke ngathi injembe amaqanda uthi thina sobabili siyazi uba ngubani ongasolva yonke lento ethi nguwe. Ukwenza bemangalisekile ethi uthi thina soyithusi yayazi lonto uthi kodwa ke uyazi babaninzi abantu abangavuya xa benokwazi uba ndiyafaka kule nto kutsho ukwenza. Unjengaye uthe kaloku nawe uzoyenza ngetiming lento xa uya phaa kuSibongile uzawuzama into yoba fika uSibongile umkhombisi into yoba angakuthemba and uyafuna nawe ukumnceda ukuze nathi sizokwazi ukuncedakala. Ukwenza uthe ilula ke lento ndiyafuna ukumnceda ndincede nathi futhi. Uthe unjengaye nazo ke and ke kaloku wena une-weakness kaloku xa kufikwa phaa kuSibongile uzungayiluzi ke wenze abantu uba bangakuboni xa uye kuye wenze nje sure into yoba awubona. Wathi the less people know uba wena usexopho the better. Uvumile ke ukwenza esithi abazuyazi abantu ndithi abalaqazi phofu kujikelene ngoku ifemeli yakwaDlamini iyohluke phakathi amacala amabini. So unjengayo ukwemishini umfuna uVusi ephumile esihlalweni sakhe kungene ukwenza. Nomalanga ke njengesiqhelo ulile kokugcina wakhe ke emxelela ngento kaSibongile ethi kuzofuneka akhawuleze enze izinto umtshato funeka ukhawuleze ubekho njengangoku because iyayazi uba ubone ntoni izolo. So uvelile ke busy ebuka nezi zinto ke pictures ebonisa uPhetheni ngeplans zakhe. So uPhetheni bebhizi ke emncoma ke kanti lonke elixesha babhizi bona bancomayo ukwenzo uyibethe yancinci ibheke exopho. Ufikile ke exopho apha efike uSibongile ebhizi kwishop kaDeliwe. uDeliwe lo bebhizi emsearcha ke ngoba kufike kwathiwani kwaDlamini xa ebesiya phaa ngoba ufuna ukwazi kaloku. Wabeseyikhala ke ifoni ngexesha basathethayo wabesithi uDeliwe makayiphendule xa iphendula ngokwenzo. Kwenzo lowo ovela wathi ngicela uphumele apha phandle uSibongile uthi ukuba phandle phi xa ethi qina ngokwenzo wakhe akancomanga phofu ukwenza efowunini. So ukwenza uyibethe yancinci ebheka exopho bethuna asazi ke. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe, like, singakhomenta futhi bye.